Puspa tu chung changa Alu Arjun kimatdan thosim chom chaga seutin tu nihin loite hona bom chawin sibai tu ni khwa hi hin seidiu hi heile Alu Arjun in atho Puspa tu release a hi ni a screening ki bol ni a Alu Arjun hi akimatdan chung chang thu i seidiu hi je mi tampi along the jong umding hi in tun nga veo hi te Puspa tu hi chi film hin Alu Arjun a hin min than sa le jeng in hi chi film mama hin Alu Arjun hi jail jong akhum lo in Puspa tu hin 1000 crore sum alo do zovin hin la hi che film mama ji in ama ngai sang ma khat in athi lo in hi chi boy na jawa kon hin do na tampi ahong peng do tan Alu Arjun chun ipi thek mo na ani ham aji chu nisim li December 2024 ni mipi azam le ni wachun Alu Arjun chu chang ahipon Rasmika Mandana jong anajawin chuti lovin jong midang tampi jong aumin ahi chuti hi le itida na Hyderabad police ho chun Alu Arjun bo amanu ahi tadem tunia hitabanga anaboy na ho chu ichi video ahi hin seidiu ahin along kay jin anangajin ama sa penin hichini ko aboy na chu iti hong peng do aham nga say masaw hiti athum dan chu hiti hi ahi nisimli December 2024 ni chon Hyderabad na Sandhya Theater a Puspa 2 hi screening abolun ahi hichi films screening abol pe na chun lovin amun na chun Alu Arjun ahung tan ahile superstar Alu Arjun Vietnam mi pi thanom ta in ahung ki khom dim jeng tan heti chun Alu Arjun Vietnam ji a mi pi ahlai le ho chun nupi khat rebathi kumsom thumlanga vel be khat anachun liun chule achapa nasata in akitong khan ahi athinu jipan Bharatiya Nyaya Sanhita dan section 105 le 118 one dungzuyin chikat pali police station na complaint lodge avoltan hichiphat chun police hon na ahin tongun Alu Arjun chu ahin mantawin ahi Alu Arjun chu police ho custody a awang chun bail jong ahin mo pai khitan hinla jan khat wang chu jail sunga a manin ahi ga heading nga pha khat chu ahi Alu Arjun chu Telangana High Court in interim bail Friday ni a chu peta a itida na Friday jan chu jaila sau ahi tadem chu Friday jan khang kim ge ya jong chu bel le kho ho asu tu lo lai danon jong akisei ki nin ahe hinla ajingin belin ahong do tan ahe court chun Alu Arjun chu hichi case sung changa thukhul ho nanaki thopi jing ding ahi tin jong aseje ama fen son jong i het nom diwa ta san khat chu ahi le Alu Arjun chun jail sunga chun iti hin ho amang tadem ti hi ahi ama chu jaila Manuel dungjuin bulame apevin thuki mudan ahi le jail sunga chun abang le awa le len alungmong mo thim danin a ume dar khanin asei dungzuin apot kal chu anga lel he jengin chule jana bu jong phaten anepun ahe jan chu sot ta aha in polanga ama fen so jong adim jengun ahe Alu Arjun ki ma je chun ama fen so alung hang thei leon Alu Arjun chu ipidinga High Court chi ham nisim 11 December 2024 chun court anache ki nin ama hen haptali adinga interim bail amu ahi hichi case a next hearing hi 21 January 2025 le omkit ding ahi Alu Arjun ki matna chung chang I tobang hitam ti jong hen nom diu jong ta san aumin ajinu thipa case pepa chun case chu akilela kitan ahi ama na sei be kit na chu kaloi nu thi na chunga hin Alu Arjun themon ima a umpoi chule Alu Arjun ka themo chanpoi atin ahi chule hichi case chung nga complain le la do ding jong kanome Alu Arjun cinema hall a ahung jong chu adi mo poi ka case pe lu le la do jong kanomin police hon Alu Arjun chung chang ima e na sei pe po ve in media ho masang asein hi thuso ho akuna bo Alu Arjun ki ma kahin het ahi bo ve jong atin ahi chule case pelut pa jong case la do ding nom ta chule Alu Arjun in jong ama fen athinu chunga anu mo sa na jong aphongin chukeu hilovin athinu insung mi te dangka 25 lakhs pe dingin jong aphong do ngal ki nin ahe loite ho tunia isei theu chu hi chan chu hi ten lang tanti ne lowai na support jing ho viewers ho chule subscriber ho na chung chewa ki pa thu ka hin seje chule hi chi ka channel la dia ama sa pe na na ve ahi le lungse nen like subscribe chule share jong
nehin bol pi divin ka hong tawe akit teng le video tha khat to ki mutu ki tawite ka ki pa e san che